السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وصلى الله على سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وشفيعنا محمد وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم اللقاء. أما بعد، معاشر المشاهدين والمشاهدات، ها نحن عندنا درس الثانية التابع عن قصة إبراهيم خليل الله مع زوجاته الكرام. وإذ قال الله عز وجل في القرآن: وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت أن لا يشرك به شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود. صدق الله العظيم. أمرا فوليلا سلمى بدنيا فوليلا أمرا تيريا فوليلا سلمى nga kelenya tenia ni badenya ni kolon foli brasial bela de ma inshallah aluka lo barima lo ka famara kuma na walada tamenendo Ibrahim alayhi salam ana musolu li halal ma kabe awa anna hiji kuntama baw anye karuba mendo aye lo horma karole di jombende karo inshallah anka to Ibrahim na musolu te volume flana ne jatem na inshallah almenu ye awa continent lolu kono akela Asie akela Amerique akela Australie akela Europe akela frafin continent euro ambra folini kambe ni tembe foli la sal bela de ma almenu ye al qalabun al hakli bambana wati be evasion guinée la ka faran la guinée conakry la ambra lu tando e tando bela de na inshallah. Allah subhanahu wa ta'ala Ibrahim khalilullah aka Ibrahim sugandi ka teridi comme aluko me nyame Ibrahim fana sonna ala do subhanahu wa ta'ala ali hala bela denina sondo barado kewalido asonda inshallah. Allah subhanahu wa ta'ala Ibrahim na muso sarata alka wati ninke alu ya lon ka foko alka wati janke alama furdo al nyonte anato kibaru dam naili. Allah subhanahu wa ta'ala Ibrahim le Adama mamare muanin kelena ne Ibrahim di, c'est-à-dire Ibrahima abemba muanin kelena ne Adama di alayhi salam. Kadamna Adam alayhi salam kana Sita alayhi salam kana Idris alayhi salam kana Nuh alayhi salam kila din siamani kana se Ibrahim alayhi salam bemba muane dona ali Ibrahima ni Adama te amuanin kelena ne Ibrahima jiredi. kadamna Nuh alayhi salam kana Ibrahim kadamna Adam alayhi salam kana Nuh alayhi salam san wakilin san keme woro san bisigi an kelne dona Nuhani Adamate san wakilin san keme woro san bisigi an kelne bemba Adam lolina sema bena mako bemba Adam alayhi salam kwa ka san wakilin jati simayale soro anara somayelema kadamna Nuhama Adama le kira dunya le premier habitant de la terre était un noir qui est Adam, paix et salut sur lui, et son épouse Hawa. Adama alayhi salam alekela dunya norobla fenedi khalifatul ard akela dun adenu fanana chila dendi mais awwal al mursalin wala kala Nuh alayhi salam ala ka chila den fola men chilaya ka bo ka chilaya la sama ya samanton ma wala Nuh Nuh alayhi salam kadamna Nuhama kana se Ibrahim ma san wakilin san kemefla san biworo ani san sabale dona Nuhani Ibrahimate alayhi salatu salam nabila Nuh uko san kemelulu san bilulu soron san bilulu ka jen wakilena bemba adama ka san bilulu soro kateme Nuhan ka alayhi salam Adama Ibrahim khalilullah ale kilayane Allah subhanahu wa ta'ala ka Qur'an ya ka musufolo furu Sara Bible kama wala chrétien ko Sarai nota tole bere ko Sara Sarai o ya anglais kanidi Sara tani Ibrahima ka furu Ibrahima ka san kemenisa muwa ni loluke alama sodina Sara ta ka san bisigin san loluke amamoy dina san bisigin san lolu Sara ta bolo santan lolu jate katre awa règle bara tunama bawo ni ya mena ko règle ola ira la musula kabe se moila dena c'est les règles qui montrent qu'une femme peut s'accoucher et peut s'accoucher un enfant et peut accoucher un bébé mais sans règle elle ne pourra pas donc règle tunna saratama santani lolu
san tan ni lolu a tɛ koli kɛla a bara jigi tigɛ den kɔrɔ a heri tɛ den na o kɔ ibrahima khalilullah o tuma jigi tigɛ den kɔrɔ mais a fana heli tun bara bɔ den ko la ba muso min b'a ci bolo ni koli bara tun'a ma ala den ko ka gbɛlɛ bale ba ida sɔrɔ den ye sɔrɔ na fɛn min dɔ o bara tunu ba Allah subhanahu wa ta'ala muso ye koli min kɛla o di jeli le min bɔla muso fadi dɔ jeli kelen o le kɛla sinji di den ye si min a la donc jeli min ye bɔla o di ani jeli min ye muso fadi dɔ jeli kelen ne mɛ jeli su kelen tɛ jeli danfara bɔnɛ ninnu n'o tɛ a bɛɛ fadi kelen de la min ye bɔla mutun a y'a fɔ ma ko koli wala bolokoji muso le bulalu hakɛ to ɲɛ den ye bilala o le dɔ o le kɛla den di den la maniyu ye yɛlɛmana ka kɛ den di o le sababu la n'o don tɛ yen muso tɛ se ka mɔye mutun fo ni ala k'a sɔn den na par miracle kabanankoya dɔ ba ala min b'ale ala di a y'o le kɛla ala tɔgɔ le ko jɛrɛ sago man sa o de sɔrɔ i b'a kɛ dunuya fan fan i b'a kɛ dunuya tɛ dunuya tɛ la i kana ɲinɛ ala le kɔ ye ala lɔ i ɲɛfɛ ye ala ko mina ye banban ala ko ma ala sɔnni sariya minnu ma i y'a kɛ bɛ qadri istita'a ila fanka bɛrɛ la n'ala ko ka minnu to yen tantahi bi qadri istita'a y'olu to yen ila fanka bɛrɛ la n'o kɛla ala bɛ yafa i ma ka ban ka ila sudan duniya ani alikiyama naam ibrahima ana muso sarata alu ka tagama labɔ alu nana se misra alu se misra i ka lɔ ka denmuso d'a ma ko hajara an na kuma bara tɛmɛ o kan an bara faamuya sɔrɔ o ma hajara bara ta mais hajara jɔn de tɛrɛ hajara ma kɛ ibrahima muso di sarata o le ka ibrahima madiya ka madiyali sugu bɛɛ la ka ibrahima manɛgɛ masa n fucɛ ne ni ile bara sɛgɛ ile bara san 120 kɔ bɔ ne san 80 kɔ koli bara tunu ma n hakili tɛ den na o kɔ n bara jigi tɛ den na hati ala man sɔn den na ni diɲɛra n ka jɔnmusoni mɛ ten hajara min dira ma misra egypte an ye diɲɛ ile ye diɲɛ ala kosɔn ile ibrahima yɛrɛ kosɔn ye denmuso nin furu hajara ni ala k'a sɔn den na an ne ile den ne wuli b'a na jɔnmuso le ibrahima k'i ban fisarata ka sugu bɛɛ kɛ ha ibrahima sɔnna furu la ibrahima sɔn furu la hajara nana harijɛ den na ka ban ka mɔyi alu ka denw tɔgɔ la ismail komi an k'o ɲɛfɔ ɲamɛ kan denw tɔgɔ la ko ismail o le fasara ko duba jaabi ala ka ibrahima ka tarali min kɛ ibrahima ka hadiya min bɔ a ka saraka jate min bɔ a ka lɔnnajatigiya min kɛ ala k'o duwawu jaabi k'a so den na b'a tere kɛta le kɔ kɛta b'a den ala ka o d'a ma o de sɔrɔ a ka den tɔgɔ la ko sami allahu tadarru'i ala bara na duwawu jaabi o le tɔgɔ ko ismaila ko duba lamɛn duba jaabi o le tɔgɔ la ni ismaila la alayhi salatu wassalam ala bara ismaila di hajara ma hajara bara moyi sarata ma den sɔrɔ sarata k'i janto hajara dɔ k'i janto ismaila dɔ alayhi salatu wassalam al tora o de la ismaila denyɛrɛnin waati a ma sigi fɔlɔ a ma sigi damina londan nara tunu ibrahima ma tile 17 ibrahima londan sɔrɔ an bara fara ɲinan ko londan na diya ba de tɛrɛ ibrahima di nabila ibrahim a tɛrɛ londan na diya la kosɛbɛ tele ala telero ani londan ne ala wurala ani londan ne dabo ani londan ne a tun ni lɛrɛ fila kɛ londan ɲini na so kɔnɔ ani mɛn di dɛ ko ale kelen kana damuni kɛ ala suman ala telero na la wurala fa ye do kɛ hadiya le di ani mɔgɔ de bɛ bɛn mɛn na alikɛmalo sini ala b'a sara mɛn na badenmalu laginɛ jama n'an ma hakili sɔrɔ na dunyɔrɔ tɛ ma duniya bara cɛjuguya dɛ an tagama ɲani an cɛ ɲani ni ala man bɔ sitana bolo a ka bɛlɛ dɛ londa nana tu ibrahima ma alayhi salatu wassalam tere 17 jate ibrahima sununa ibrahima kɔndɔ filila lolu adi ala tara ala an ka mun kɛ ala yafamma ala diɲɛma londa bara faman bara n tere 10 kɔle bi ma londan sɔrɔ jumalo sɔgɔmada yire la ibrahima dabɔnɛ waati ibrahima bɔra ko a ye soma tagama na londa ɲini bolo ma ibrahima bɛnna cɛ 3 nin de alu nɔrɔni alu gbɛni alu masilani alu kunsigi fine mɛlɛka le mɔgɔ 3 nin de ja kɛnɛ ibrahima tere alu jigila
مولد بالك لكنا بو إبراهيم لما تنبنسان ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا سلاما قال سلام فما لبس أن جاء بإجل عنيذ إبراهيم كي بوريك اللبي ألوك إبراهيم كالو كونو الفنا كفولي دامنا جوي ما إبراهيم فنا كو جوي ألوما kaira yalunye here yalunye alwe na jigambara alu nambara na London ne aludi mbade male aludi alu na jigambara London sewara ko ako chen ye mo bededi alika nyo mafene ako ala ye Ibrahim to fo men kela sankolo la ka Ibrahim ka teridi ka Ibrahim to fo mo bede yani lemeniado akwamma don abara folo kuna mburo ya nyala ba alili burla ka annabe anye wala anyale barala nyinina Ibrahim ire bara buri kanna ben bari malu bereya te makaranya la be kusan bereya la me bambale kasia kurunya moti makaranya la fiu adiela mugole nya ye kurunya ke bari malu ala man bereya la bereya kablado bereya lukono bereya badenya do bereya jamana kono no te ibasa te nabdiala ila de bima dunia balu bima dunia soro dunia bara koroya kunsi baragbe dunia ye masara bolole ma dunia ye wa bolole ma bari malu ni ka technology mafani ni ka modernity mafani ni ka democracy ko mafani ni ka laicity ko mafani dunia kono ibe jigiti ni kala haklima di ibe jigiti ya dunia bari malu bima kulu blaydo Ibrahim Khalilullah ka London giya bora ako sarata bora ako natura ne men toloni tura bedi natura ne kumba men ye weredo aliwa mina jonullo aliwa mina nyode kanatela ambara London basoro bi ambara London soro ikalo kunun ke men nga war wati janke London masoro ako tuya ako sarata ila do jabira mbara London bede soro London mo saba malu bodi alo kono London majigi yambara falo London jiya mun senalu do hakelu noroni hakelu yemalu yala hakelu sanima hakelu kasa al sumakadi Ibrahima kanisini kanate jonu kanimbuso Ibrahima yerele ki tesiri ka gbadon ke wolo modi musoma de men gbada te basidi cela alayhi salam atumbe kinin tibi amsolbe manfen tibi alla cela tumbe Aisha maininga abe Hafsatu maininga abe Salamata maininga adi Maimuna maininga adi Jenaba maininga jone gbalabi Jenaba ilele gbalabi Hafsatu ilele gbala Maimuna ilele gbala Aisha ilele gbalabi nele gbala ala la chela nkeni ye manfin sujon tibilabi abe nye gbane tibila ikiye kini tibi ba nedi manfin tibi kaidi manfin tibi nedi kini tibi musoba memfo ala la chela tre barakala jile wure tumadolla ala la chela be manfin tibi tumadolla be kini tibi tumadolla chela be kini tibi amusol be manfin tibi sahabalu bana ala la chela tre babona aye tala fela tarabara tiala tarabara tige chela la wiye chela kali salam aye tala minena babun kono sahabalu tumbe hami sahabalu nyaji tumbe bo Rasulullah enta Rasulullah ko ala la chela le bendi chela itana jonulo barala i musol yibulo chela dunya be ko chela ba Muhammadu ala diene mo ala teri ile men chela di ile le gbabona te ni musodi e gbadona sisi bara nya wule sisi bara tarat ke falido ko na chela tumbalu jabi akwa muso menu ana jonu telu dide kwa nyalu deme barala ile muso den ya koro ile muso den ye kasila ile lane muso ye gbala halika wulinin kele iyere soron ko la kasi ko bamba wala ko mina itoke akramo ke barake che gbara blendi ka barake muso nye otejo muso la jonyadi ka muso mademe otela muso la jonyadi bari malu Ibrahima ka gbadon ka ban alayhi salatu wassalam Ibrahima ka sumani nta ka wa madu London Ibrahim nala jama ka damunin ke kaban ka jimin kaban ke nyonyo Ibrahim nala mo sabanin tre sumana ne nyame mbolo mamala suman barana sigi manfen bara sigi jira fe sigi ne mingi te kuji sigi ne Ibrahim Khalilullah dan balu naranya me mbolo mamala Ibrahim hamina kusube Ibrahim yilan na
akwalu ya famma musolu segenenne ole kan lo gbadonna ne yere tibili kala ngerenye ne tibili kala musolu nye ole ka kenna la nyundi ba malu nyon ye folo malu nyon digiya ne yere barake ka malolla ba lu ye cheledi ne fana ye cheledi chedol te sona musol la barama chedol te sona musol la damnima akwalu ya famma alu ye nindamu Allah chemo ba dol ko Jibril Mikail Israfil كل نرى بو إبراهيم ما أكو إبراهيم لا حاجة لنا لطعام ولا شراب أكان لتي دمنك أنت جيمنا دمن لاتي أنولدي جيمنا تانولدي إبراهيم يري لا إبراهيم سلندا تراتي لا إكو موسو جوالو دي ودو ملكا با جينا كا وكلو أكو على لا تشيلا لأنولدي كان إلي إبراهيم ما ala ko kanya funyana ki miso bina den kesoro e muso bina den kesoro e muso bina den soro anna tela falana ifa dogoni den lot aye somen kono sudum soni ala ko kabara din soni wuludo aba a naranti a kolofin a jina a mogo danfin na ye sudum traitor kwa fo men ko la ilaha illallah lutu rasulullah aba boluko fini danfini ala ko kabara nyina kabara habara aketula be halakila ko habara o abara so kon ko habara so yile abene keto so yile mana nyajuka so la baratu yemundi l'homosexualité chaye kefuru muso ye muso furu dunya ye men kan ka sinye bi jamana moi même bara signature ke homosexualité ka chadi se kefuru la muso di muso furu la pede molu ye jamalu do homosexualité molu albaradu la Guinée wa alwe la Guinée kono o sababu la ala ka jamana halaki ka jamana fidio ala kolofin ba saga nisi momen tumbe ala ka du ko la wuli sanfe ka yelema nyajuka ka be halaki lew kwa watolu kama Ibrahim ni ala molu aluka kuma shemambake jana liwa wa imratuhu qa'imatan fadhahikat فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب قالت يا ويلتى أألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا إن هذا لشيء عجيب قالوا أتعجبين من أمر الله رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد كما فهم لك البلو سارة تنلونين دالا أترمولونين londanu ni afuru kela ba muso kunfane mbale roso wiya kalman mbale wala muso di ibatu tunyane kende fe muso nyana amasoro nguma fiya manene ka wiya ne nchenyinu mfanyana mente lahidi wiya la maludi ala man benan sema ba muso ka bilelon muso te sininko kalama bake muso ka bilon ate sininko kalama ba hakli meye muso la ani fadi meye muso la adanya leodi na sarata tumbara jite denko la chelko lonna ko Ibrahima ma akui muso bena muy denkela aluye ka fo kane ko den alma fo den bansan demuso ale ko le ko denke ki muso bena denke soron alu sarata ko me kordala doluko kwa yele la fa dhahikat kwa yele la mine ko para ki to basi muso ko do densero musokoro den soron ne musokoro be den soron di balabara damni ke albarafa allah sawunan kanu foke rasul cila ko alayhi salam ala ko cila ma akona le ka damni ke ala la kila bara ko luye jensende note alkana lo wiya fola wala na jamana balkono alba ministre ba mo la fa ana ala julu alba mo la fa wiya le bara damne arba de ba damni ke ka fa ate kum kanya bula mutu ka mo do nyondo ka mo la bonyondo nafiya don koron bonkoro o damne nodi rasul ala koko nalwara cila bara nalbar damni ke galfa be way wadia ba mo fane ye kuma dolu fola o lu tetu nyaade bari malu dolu koko fa dhahikat ko na sarata loni koro ala ka fadi yelema adombona kwa ye bola akaye abarama no damna ko liji baraba na manal mu reglidi akira kabanon ko badi sarata ko ko ne musokoro keto den sorona di mke bara koroya ni re bara musokoroya melekelu ka Ibrahima fanan ka kilim fo melekelu ko hakliye alko ko le kaba kunaila Ibrahima yi kaba kuna walila
yikabala alala la kelila yikabala alala fununsriyalila ima lonko alala hina ani alala baraka ile Ibrahim ni bonkono moluma pa ala tando mansale di ala ye mansa balidi mansa me ko bela deri nyabola Ibrahim ko lui ala le bulu ikana jiti Allah denko la ikana jigiti Allah nanfolo ko la ikana jigiti Allah baranyinin ko la ikana jigiti Allah berebere bi soro ikana jigiti Allah jankoro bi soro ikana jigiti Allah mo bay tonye ikana jigiti Allah mo bay totinya koko bay soro ikaji la taqnit min rahmatillah ikana jigiti ya lon kafo ala yes mansamendi mansabana watili ibulodi idemen watile ala bulodi ala bila tambi insha Allah irabu lilala kafoko ala le mansadi laysa kamislihi shay wa huwa as-sami'ul basir ala nyonti anyonti ala do yili kela amenin kela iballa ala murando koko be soro ni kala ala la murando ibo kayra soro ibo mafasoro li hala belina balemalu masiyama do na ibrahim ni melakalu te melakalu wara melakalu wa sarata saniya fudu don Ibrahim ni sarata te sarata harjela musokoro san bisegin san lolu bara harjiye sarata muira alka den togola ishaqa fasali na man kakando ko balankadi balam mentere sarata la denko ma balam mentere sarata yere la denko ma Ibrahim bara den soro deja Ismail sarata ka demen soro afolam ko Isaac nan sarale ko lema Isaac wala Bible afotam ko balankadi balam barakadi sarata bulu denwle sabatira denwle nyumayala dew nara sigi damina menke sarata keleya folola nala sarata ma ani adoninte Hajar ba denenu ye kele mise menke la son Ismail Hajara den sarata Ishaqa sarata den alba kele Ismaila ka koro Ishaqa di Ismaila di Ishaqa la kasi no kasira sarata be mone sarata be kondofili ni Ibrahim kere adina dalu flata akonyodo akonkondo ka Ishaqa mako o fonkonyo ya nana wara lukono nal bora Ishaqa be kasi nal ye luma mortal tofe Ismaila be Ishaqa la kasi oroso luti finfi ki keben denen kelema luti chema luti musuma nalu ki kebe denu na kelema denu ye kele misemen kela ni ko ta fanka fifina ibe tinyali ke ibe kebali ke iti alabulu iti yerebulu ba denu ye melekalu ledi denu ye melekalu ledi barimalu londoro Ismail alayhi salam ani Ishaqa rakasi alayhi salam Ibrahim burila aka Ismail masron kana wasiya wuroka ka Ishaqa ta sarata den musofolo den ko si atofe ka sarata to bonkono sarata bara akunabo anyaye Ibrahim ala o ma dandan ke sarata fadido katare sarata bara mone damna abara joro damna ano kubrele kela Hajara bara muy dena me ba ala bara le franso dena denin flani jonketo Ibrahima ketala bara sinamuso ya damna yi sinamuso ya te kojudi kele ya te kojudi me funi kele ya bwa kele ya to kada ke jugumandi sarata na Ibrahima tere ako Ibrahim akundam ya Khalilullah ile ala teri ala la nabi nyuma yo ka horo densi duma itofe ka jon densi sinka Ibrahim kulla sarata la ako Hajara tere jonnedi me jonte ko silama yako ni mo tere jondi ababo jon yaro kana alla alkona jon to la ko mo tere dolo minna nabara tubi ka dolo bla alkana dolo to fama ko mo tere mana kela ba na bara mana bla ka tubi alkana mana fama ko do tere somaleri abara jolu bla abara tubi abara ke islamadi atre somaya wati mendo alakana to fala ko alakana to fama ko islamaya tonale odi ba ala bara la tubi mina
atre koju min kera wudi alabara ya fawdo alkana iko se mako sarata yemen kala ya fali nto ala nto adamadiya ko son mbambari fanan denta kasi senga nin fla be ka kayma akuno ibrahima ako jomso dene donini ako hormso dene isiaqadi ibrahima hamida kusobe ibrahima tumbe ala madiya ala jila jigi sarata sonomedo ala nemala jigi sarata sonomedo sarata barawli murtila sarata dusu barawli bola adomso demma wala ala jomso nen demma ismail halundo ala ko ibrahima nya ibrahim ya ibrahim sarata baylo komenna ninne ala sosokote ne ala le no alolala ni sarata kilo bara menna ni kalo ne ala sosokote ne ala le yerele no illo lawla ikana sarata soso muso men ka konyon kuna furu ka da chema muso men dinyera ala non folodo muso men dinyera ala bona mbondo muso men ka ala non folobo ka ala nisibo ka ala sagabo ka ke asina muso sadakudi ku ka chega chekun o muso sodomanida a dunia musolu polygamy barake baradi bi bede muso fula sabanani nan saral bare sen lo akan sleman bara fo ko le few muso fula sabanani teben few annam excellence lu annam mo balu ida soro muso kelen yal bolo maîtresse me ya bolo akasia tandi ano muso men furula muso kelen me muso misene me ya bolo dibido akasia tandi ile la dina yemi oro ile la adamadiya yemi ifuru muso ole halalane ifuru muso itayole di ala yole kalama melekele bare o siria ko lawa o ye dunya gbogbere o ye Amerique ile ye Paris o ye Paris ile ye Amerique o ye Londres o ye Chine o ye Japon o ye Corée ile dunya fangbere fe mais maîtresse me yibulo misemane boloma akasia tandi yani yo kew ite fla sabanani furu do ba kewdi do ba ini do ye ke badi malu e adamade salale o kasia bale anna jamana lu kono ana occident tagamala yinu ba muso ya sago dole occident na cheye fankele muso ye fankele mema muso dia yo le kela che fana di profiter ade amata ade dama tamalike ka to slamaya kan ka to dina kan idi excellence do ye idi mo ba do ya sambilolu asambioro hati kramoke aya mata mana so nyafe dentigi ni bidantigi ni muso tigi bari malu lama mbosira yani saya sete Ibrahim Khalilullah atura ara trawla alaka kiwaru dam londoro sarata tumbar muni abrahami anna Ibrahim asginintre Khalilullah Ibrahim Khalilullah anna wasginintre ako Ibrahima ako namu ako nani nebi ni najo musonente hajara sariyal lembulu ni sariya wule dilema sariya wule beka kanka adopte bi taminenko Ismaila bara sigi isiya kado hajara dembaran den toro nele don diyara ka hajara men dima neki forsele kelente flate sabate ngufi ba hajara furu alliance keta bala na bara keta ba dama Ismail ala bara ne reference dena Ismaila man kan den toro mais attention alu musulmanu emission ma fenena Sarata ma Ismaila la kasilon kele Sarata muso folo atumba kaira soro aya kela sina muso dene folonye ka den tugawula Sarata atumba ki kunyma kela atra folla ajara dene ma rokoson Sarata mabono Sarata kisiral kemalon sidi anna bi muso ludum muso fula sababa ke cheku kwa le den muso di wa somalu bara muso di wa muri bana numbara alun chem minanye alun chem siranye ala bulu mina aye tumbulu denu sire muso denu alukana ke fendidi alukana ke feninde ale ya latodon ale ya labo koka alu ya lula sigi alukana dalanya de nsire muso denne jamana so kan fola muso denne nchela lu kan fola alu demende million yirika e karamoke ele muso badema ye yere tinyala fu ye yere segela bansan idenum be baraka halima so mabara idenum be baraka halima muri banambra muri banan tekelendi de muri bana
nka olema idun be sabati idun be ke bara kanfo ibe to ke bolo ila baram sebe adopté ka farila adamaden yala ani ka fo saraka ni duwula saraka ani duwu saraka ni duwu te ko tinyala de kayto saraka ni duwu ka ci karfa mo bede lula idun be ke fendi ira be ke fendi mais kayila non fulobo kadi shetanama kayila non fulo la fili ko denu konche wo bara ke siamon fa abe lisimu damu ha kono de sigala abe basse sugu be damu cedi sajona ka kele ni misen ni balawu tolu kono mutum olu o seman ba labana mayralle maka jensen fiu sina musol nal den ni nyonte ele men kera sababu di alkemalon seni keta nya boladi ibara den do tinya ibara lu tinya ibara ke tinya ibara sina muso tinya ibara sina muso denu tinya ibirila adama den tinya halile tuma ke mo odo sabari ni sina muso den ye lu kan fola sabari ni cheko kele denu teke fendi ile teke fendi lu kono sabari alamina ya alatra alamina ya sarakabo yi chema bede yi dinye fuduma ye fudu bunya ye chebuna si bunya ye to alako alamina jombulu kolonte inshallah ni ye tunyaleka inshallah ni ye teleneka inshallah ni kila mo balu kane mena kisigiye alabe bonda dimade non sine aladi iba fadi memble kan ayimne la fadi ulema sarata ama juya kya sena muso dena lonkele mais sena muso ya kele yale na nonte ako ibrahima ko namu ako folo mendi ako hajara ako nka jomenu di hajara ma kalbe minala ibrahima ko sarata itidi ako no jomen dirama kala barake ka tibili kanye kala bo mako ka ko beke albemina John be ako hajara ako ba fo joni no kal be boy ha al be boy bara ela John tew ko de hajara tere sarata killa le kunna enna na yafamma na dinyamma no munchela ismaila ibrahim nabla nyona ismaila ite fada deni yakela baradi deni yakela hakli doyadi na dinyamma hajara yekasila fo kanya wule sarata baramune kele ya ko bali de keleya masubaka bo chelu keleya badu musol ni nyonte ile che yake haklimadi ye hakli labara wasa shetana yebo alu farido note abetinya like jonu bora hajara bulu akwa fulna ibrahima akwa hajara tere jonedi nka horoya kaki musodi abe segi jonyala ibrahima ko no kwat sese ila jonyala ko nati sese ila jonyala mbe atere sene menkela atere boma ko menkela ate bonada menkela atere baramse menkela senado ade sego bema ko mawfoma kono jonya tokote se fala ma ko abara horoya me sara hajara aki sigi jonya baraluma hajara kunna na ya famma ennan kamun kenna nto alanye me ibisi da musobunya nyanyama imakanka akili kunna che ni musoba be nyanyama ikana iche kiliko papa est trop lourd fanka kabon kai muso kiliko ina na fanka kabon mwani ina tetola kusasi kilinka mwani fatetola kusasi kilinka ida fola mbari ida fola idi sadir idi bunya make nkoro idi ni mbefo iche mabasite me kini che bunya haka fo papa ikini na imuso bunya haka fo konna ikonza fola natoma basitola me ka kili konna slama ya masoma badima note sina muso nyomo lufana ali yalu nyon kili nala ufan kakabu me hajara ater sarata kila le konna hakitu bunya bale tere ani sarata te sarata ko ibrahima konnamu ako hajara ba gbadu ka tibili ke ka banfew nele keto suma malola ibrahima ko hajara ko ibrahima akumbara so akunna ka femfefo ibrahima basite ako ibrahima ako hajara bi ada ko segi bengbe ma ada ko segi tibilima bo men dirambolo nka bo men nadan ka do ben ka kawle ka ro chenya kadi hajara ma ko ay bo nabla lale
nketo bon le talaka ke londa nya bon de yire nye a bola le bon ro ay wa bunenna hajara kasira sarata akunna ndire ile le ma Egypt nna le ile di mfali ile di nki ile lonna di nki ile lon fadi na sarata ya famma na sarata dinyamma ikana bunya duma kanna yele yirila ka yiri tenkoro akwai Ibrahima kuma neni lele tedi kuma te neni hajarate akun tolmanu la sarata akwai Ibrahima akun yemen fe bi men ye bidi yi wuli koro ye selanta ka murubla taro ka sara hajara toloso mo londa numbana alba don lu kono aliya lon ko men toloso ne wole jondi men toloso ne te wole horodi ye fam ala emalo sinamuso ya fanga ka bonja Ibrahima ko sarata ite hina yo ka molu den toloso den yi bolo ine moyni denila na le mo isia kadi ka molu den toloso akun nele kilo ala ni nele ka fongue demso ni furu nele ka fokuye hajara furu nela duwa kosom Ibrahima muso ira majwad aku ala ka dendi nenile Ibrahima ma me hajara dendi Ismail nkole ko ka atoloso aluka chela way koro numunuma ka selan ka nege bla taro kala wulen ka hajar la sigi ka toloso ka ban toloso la ka julub la kasiri ka julub la hajara tolo la kasiri loina balku hajara toloso ne tele saba hajara tolo bara basi hajara tolo bara chen a tolo bara kendeya hajara bola kwai wala wano kwai wala yere fala toroya bara fadibo hamin bara fadibo ayi sarata bunyala ayi sarata gbilyala akule sarata makonna ayi sarata bunyanya su bedoma halauki barun toroya be barala kan kwai wala yere fala awamen kala kwai wala yere la bila kabakan ala ka chella na hajarama hajar ikana yere fa ikose yi chebara ko men yi kantin ala la tele ala la gberegbere koti dena mbene yila boyan ka la wayoro dunya beketo yoro men magbena hajara isabari isina muso bunya sarata isabari iche Ibrahima kaname ikana yere fo tono tala yere dabari tene tara badema dabari tono tala sina muso dabari tono tala sina muso den dabari tono tala siginyon dabari tono tala alien sinyo kete alien sina muso kete alo sina muso den kete alialu ben alialu tatinya alialu latoro tono ta foila bela bana itani ile ni idenu nema ika baraju susu ke modena ika jugu ya susu ke modena ya lonka fo abe segide mada musodo den bora tamado konko ni jilo ka mina ye fabuluma awara musodo soro jibo la kolon kadu musoni bara jibo akonna mu akombara tele saba ke jilo la nso ji nyemmi nkana toro jikoro yandi yenso jila iden nakola musoka denene mafene ko nti sola jila de jiko gbele ya jamana inka nti si sola jila akonna mfa ni makadan akonti sola jila deni wala kwa yi kosera akamalula ko jiye musoni mbulo akonna ko munjiyete akonno malula ko la jiwla nyala bombolo lema akwirisi dinyala nyemalula ko jiyo me kanni makara ako te basi te idi so mina bamma ko tola oko denen kamalula ko jimi haka konofa kamere na fabada ana nalutura barula kanama akunna akunno musodo terela musodo nyini soro nana tagama nyindo jilo kamina hanye fagabuluma jilo beni kantati enga musoni tarajila niskala zarati jiya masadilama akamulula ko jile dum mankami musoka de mafini uru musoka kumaji muso nyaji bora anyaji bora akonde akoyento alanya akombara nyonke do dena akombara nyonke nsi nyo dena kwala kole juru saray nyode muso ye bara la muso aye bara la ila dunyana te kono nima bereya mo dena nima bereya
ifuru kela nima bedeya signolu la karamoke yalon ka fo ye julujugu le donna iyere ni denu nya badimalu ka julujugu do idena ani jerela ani signo denna badimalu ala man kisira man insha Allah Hajara alayha salam akiko sigi ama yere fo anara mutu asabarila sarata ko Ibrahim nye Allah subhanahu wa ta'ala sarata sigi odo Hajara sigi watio Allah subhanahu wa ta'ala ka sani tololadun ka sani tololadun di Jibril ma alayhi salatu wassalam kana udante sara Hajara nye kaireke modi slala ka slate Hajara nye Idrisa Jibril ka Hajara kondo akalamina ko di ko munkene agno ko nani fodiale ko nye tamadene di ko saraka lembolo ko saraka fenete ko kandi masani ako no ko nete saraka mnela fo mkebadi ako no kamina ako ibara ni ko nyindo na itolulale iba lakati ida bla itolula kwa di la chenya kusube sarata Hajara ka womene koro ka do yan Hajara na lukono sani ye melemelela dobarala Hajara mirinna alayhi salatu wassalam musolla tolulalon ko damnayli anay koro anara folilu ke kana isigi ka sarata kondonna assalamu alaykum na tanatia Hajara kitre wanimi antre wani loni ndiale ako mu yitululati ikani mbomi san jonka sani nyinadan Hajara kama fene sarata kama fene ni nyonte folo sanu sujointe akiburi prepare ka Ibrahima ino sani menduna sarata toloro Hajara toloro sani me fi ba nyon dombolo ako Hajara yemo furanya na ta kalama ako Hajara na Hajara ako Hajara ikani bomi ako chedole tura waro chedole ka duma ko saraka ko nya blan tolola ko nen ka blan tolola ko tolo wodi ko adi datu ko adi dola namirinka ko le ko note ko sarata mani ndama sini kene ako bon ko kam fana tolo so ka nyona dan ka blan tolola Allah bala ya falama bari ma do men tolma lo na emission inshallah sina musoya men dona Hajara ni sarata te o kibaru lambulo inshallah subhanahu wa ta'ala ni masabadi yarama araba na tolodo andala wala ka tola banu ni cila ni masabadi yarama ka la bari malu tolodo ka la lutir to ka fuku ku ko te dunya kono men nyoma ke folo ko te men nyoma na ke folo ka hakli di nyoma ka barinya di nyoma inshallah ka don kilendi ka bon kilni barinya do ankara nyina yere ko ana dion retero anya lon ka foko ko bela dina bulu subhanahu wa ta'ala anna folini kambe sila al bela dina men kara sababu di alu kamma soro wali ambari makke seku kuruma ani ambari makke nensi kamara inshallah ni masaba di rama emission 17h00 albena mafene bi arabalundo dimashilo 12h00 albake anna television kalmena mafene inshallah anna foli ya anna foli badima kambe ni evasion barala bela dina السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته